Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 71 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 4612 ҫынна ҫитнӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансем нумайланнӑ. 2558 ҫын ку амакран сывалнӑ. Кун каҫа чире пула пӗр ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кӑшӑллӑ вируслӑран пурнӑҫран уйрӑлнисем 24-ӑн. Лару-тӑрӑва шута илсе Республика кунне халалланӑ чылай ӗҫ-пуҫа ҫурла уйӑхне куҫарнӑ пулин те ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ те мероприятисемпе пуян пулӗ. Вӗсенчен пӗри – республика аталанӑвӗн пилӗкҫуллӑх планне палӑртакан Аслӑ экономика канашӗн ларӑвӗ. Ку тата ытти ыйтӑва тунтикунсерен иртекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Республика аталанӑвӗн ҫитес 5 ҫулхи стратегине халиччен предприяти ертӳҫисемпе специалистсемпе сӳтсе явнӑ. Халӗ вӗсен сӗнӗвӗсене шута илсе хушӑмсем кӗртеҫҫӗ. Экономика канашӗнче вара унпа пӗтӗм халӑха паллаштарӗҫ. Сӑмах май, ларӑва пирӗн эфирта та курма май пулӗ. Стратегин тӗп тӗллевӗ – халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси. Коронавирус пандемийӗ алхаснине шута илсе промышленность производствин индексӗ чакасси куҫ кӗрет. Ҫавӑнпа та ку енӗпе уйрӑмах ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Ҫитес 5 ҫулта ку кӑтарту 104,5 процентпа танлашмалла. 2025 ҫул тӗлне 80 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Паян тӗп хулара ҫеҫ икӗ индустри паркӗ ӗҫлет. 26 резидент хӑйсен ӗҫне йӗркеленӗ унта. Пӗтӗмпе 346 ӗҫ вырӑнне уҫнӑ. Ҫитес ҫулсенче вара республикӑра тата тепӗр 3 промышленность лапамӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. 2400 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май парӗ ку. Чӑваш Енри предприятисем хӑйсен продукцине паян чылай ҫӗршыва ӑсатаҫҫӗ. Экспорта ҫитес ҫулсенче татах та пысӑклатма палӑртнӑ. Республика ют ҫӗршывсен инвесторӗсене кунта илсе килме ӑнтӑлни куҫкӗрет. Ларура халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Пушар службин тӗп тивӗҫӗ – ҫын сывлӑхӗпе пурнӑҫне ҫӑлса хӑварасси, инкеке сирсе ярасси тата ун сиенне чакарасси. Паян республикӑра пушарпа кӗрешес енӗпе ӗҫлекен тытӑмра ҫеҫ 1900 ытла специалист тӑрӑшать. 2024-мӗш ҫул тӗлне вӗсен йышне тепӗр 100 ҫынна явӑҫтармалла. Пушар хуралӗн службине ятарлӑ техникӑпа, оборудованипе тивӗҫтермелле. Хӑй вӑхӑтӗнче йӗркеллӗ ӗҫленӗ пушар деповӗсем самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫакна шута илсе ҫитес 5 ҫулта хальхи йышши депо ҫурчӗсем тумалла. Шыравпа ҫӑлав тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ те чи йывӑррисенчен пӗри. Вӗсем пушар сӳнтернӗ ҫӗре те ҫул-йӗр ҫинче, шыв ҫинче сиксе тухнӑ инкексенче ҫынсене хӑтарма та хутшӑнаҫҫӗ. Асӑннӑ тытӑмӑн пурлӑхпа техника базине те пуянлатма палӑртнӑ. Шыв ҫинчи инкекре пӗлтӗр 27 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсен йышӗнче икӗ ача путса вилнӗ. Кунашкалли ан пултӑр тесен Чӑваш Енри кашни хулапа ялтах ятарлӑ шыва кӗмелли вырӑнсем хатӗрлемелле, ачасене вара пӗчӗкренех ишме вӗрентмелле. Ҫӑлав посчӗсен шутне ӳстерме пуррисене реконструкцилеме йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.